สวัสดีครับ dawqjawq puq ma le lawr. Iqnan nar aqpiq kanr armawf kanr lawr. Guiqlanq shar gar oe lawr. Aqyawf 73 khof byan nar gar noeqmawr-aer dawq yawbui janr yaer lawr iqnan nar ma. Aqda Miqyaer nae aertaq-euq, cawq-anr gaq-eu tsawrhaq nawq-anr gaq-eu taef-a, aqyawf-anr gaq-eu taef-a laer aertaq laf jaer arlawq. Lafyanr ha yawf ha-eu taef-a laer aertaq jaer lawr, maer tsawrmawq tsawrkhav maqghae nyani gawq yoeq tov tov-aer lar-euq, aqlaf daeq tov tov lar-euq Aqda Miqyaer-euq mirkhanq-anr jav mae arlawq. Lawr mirnae, kakhof-eu lof-aer jir maqlar nga, tsawrmawq tsawrkhav bi-eu keuv mawf nya laer aqduimaf tsawrmawq tsawrkhav-euq gaqtaf le laer heulof-aer naeq-euq maqoe nga lawr, teu maqlar nga lawr, teumirnae guiqlanq huiqma de. Yawqghaq nav-euq khoertav lof lar ngaejawr lor, lar lar jawr-euq hawq ni Aqda Miqyaer guiqlanq tiqlof tiqbyan bif taef-a laer ngar jan ma ngaq-euq cawq-anr maqaer lawq. Yawqghaq nav tiqkawv mae laer-awr zaqhuiq tsawrnyir Aqda Miqyaer-euq guiqlanq arlawq, teumirnae guiqlanq huiqma de. Maqlar-eu deuq hawq maqaer, jircoer lar-eu deuq hawq ni guiqlanq huiqma laer Aqda Miqyaer siqnya mae laer jan nga de. Yeqsur-or, ngar nawq-anr gaq khawf, tiqkhaeq maqtaq lavlaeq nya. Nawq mirkhanq-anr urler nyani, ngaq nuima-anr lavsav lar. Dawq-anr ghoe-awr nae-euq aqduimaf-anr aqcuiv janaeq laf taef-a. Aqyawf jaqgar aryamq tiqkhaeq aqduimaf narhaq kar-euq nuima lavsav-awr nae lawr, nuima lavsav-awr nae dawq maqngaeq ni ciqcur ni jawr nae aqyawf ngaeq gar, aqyawf ghaq ngaeq gar tiqkhaeq nae narhaq ma. Haeq bar-iq, nymr tsawrbar saqlaq arjaq aryamq. Dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma de. Miqyaer bosav taef-a yawqha nav-euq khoertav. Maqma ni aernar, heulof-aer aqgar lar uiq-awr mar mirtsa tiq ghaq tiqdawq-aer ngaeqnaeq laf laer aer-eu nga, tiqjeq maqlaeq, tiqjeq maqbawqdzaq, tiqjeq maqsar sawr-aq arlawq. Aerkhawf ni tiqjeq maqngar Miqyaer guiqlanq nga lawr. Tiqkawv lof-aer dawqcawq ya puq-eu heu lawr. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq jeq Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr nae khawf ngeur, aqyuif aqnyir maernmr bawqbawq tsaqler dzoerler-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf khawf ngeur yawqjeq navluf Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq nga laer jan ma de. Teumirnae guiqlanq ma Miqyaer-anr jaceuq-eu aer tiqjeq-aq, Miqyaer khanqsaer, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer bidov larni aqdui urluf mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf mae arlawq. Guiqlanq duidui nya armawf tsawrmyanr aqjeq laer kur-eu laer, armawf kanr laer kur-eu jeq arlawq. Aqyawf ha yawbui-anr yalav dzoer-euq marmar-ir nar tiqpov maqlar anr haw-a siq arlawq. Ngar nar bardawq-aer jawr-aer lawr ba, lafghof tiqkawv lof-aer cawqcawq-eu saqlaq deuq taef ngar tiqkawv lof-aer gar mrcawq taef ma arlawq. Aernar aqyuif aqnyir-eu deuq lawnmr-aq ngaq ha maqmawr taf-eu maqmawr haw-eu maqmawr dzaw-eu jawrganq nga. Aerkhawf ni jeq muiq arlawq, iqnan yamawr dzoer-awr nae Miqyaer guiqlanq baqdanae tiqkawv lof-aer-euq armawf-euq yawbui, aqyawf laqkhaq caer-eu jawrshar dov-eu yawbui Miqyaer nae yawdaef bidaef-awr nae, Miqyaer nae aqyawf-anr cu ghae bosav-euq gar Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer-eu aqyawf taeq ghaq taef-aer aqyawf taef-aer maqnanrkhanr maqshir nya laer aqdui-aq kurhuiq kurdzer laf-awr nae tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr jaceuq gharduq yawbui janrdov nga arlawq yawtaef-a nae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma arlawq. Jaceuq sanqbof lafkhoer khawf heulof-aer aertaq-euq mae arlawq. Jaceuq sanqbof yawhuiq 100 yawnyir 1-anr nae, mirkhanq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq caertavni uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer-aq Miqyaer mae laer noeqsiq-awr, aqyawf aqdui-anr bae-awr, aqdui aqyawf-euq tsawrhaq ma. Aqdui aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-awr, aqyawf-euq yawrmaf pyeuf-eu ma. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv lafkhoer aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu jaq-eu mae. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq mqmaq maqbyav zarzir gmq-awr, aqyawf-euq sarjax zif-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Guiqlanq ma arlawq, Miqyaer-anr tiqpov guiqlanq sarkar-eu. Baoq ghoe Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Guiqlanq duidui mir-a. Haeqgar muiqdui jaqdui dui-eu arnan, nanmuiq nanjaq, haeqgar armawf kanr paeqzaq nae tserdov-awr nae, khoerkawv maqpaw jawr-eu ngamaf aqyuif aqnyir maernmr aqkhof aqshanq, aqghoezaq oer aqkhof aqmuiq tiqkawv lof-aer uiqlar byanlar-awr nae, aergar saqlaq saqma deuq maqaer tiqkawv lof-aer uiqlar byanlar nae, aqyawf-anr nawq nae baedaef naeq-eu arnan-anr taf nar, iqnan 73 khof 70 dzaeq-aer ghae keuvni nawr yawmuiq paq-aer bosav-awr laqkhaq bi caer-eu gar, aqyawf paeq yawbui nawq-anr jaceuq-eu yawbui-anr tiqkawv lof-aer ya uiq ya dzoerlar-awr nae, tiqkawv lof-aer nawq-eu gharduq ngamaf ya cawq taf nawq-anr ghoeghoe-aer tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf-eu lafkhoer guiqlanq huiqdui dui mir-a. Iqnan yamr yashar-eu deuq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nawq-eu nuikhanr shir-awr nawq-eu seqleq khanqsaer dovlarni, nawr ngaq ha maqnaeq jawr nae sheuq-eu bosav laf. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-aer guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Armawf aqyawf daefle-eu tiqnan-anr nae 70 dzaeqni, 73 khof byanni hawsher arlawq. Guiqlanq maqhuiq nar khawf ni-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq heumyan ni maqdaef keuvni, heumyan ni maqjawr keuvni, heumyan ni laqkhaq maqcaer ni, par daef keuv laer-awr khawf, jawrshar maqdov-eu jeq shaq-eu jeq shaq shaq-aer, nargawr baw, ghawqmya jeq aer ma-aer shaqzanq lafkhoer jawrluf mae. Aerkhawf armawf-anr haw ngaejawr-aq, uqshoe gar can laf ngaejawr-aq, aqyawf laqkhaq caer jawrshar dov-awr ghaq-anr nga le arlawq. Can maqaer, geujeq janr maqaer, aqyawf-euq myavpyawq-anr haw ngae khawf, aqyawf-euq mawrdo luvluv lavlav-anr haw ngae khawf laqkhaq caer nga. Or, Miqyaer-aq, muiq-eu jaq-eu lafkhoer aqyawf-anr bosav-awr sheuqghae nga laer siqlar nga arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Heu-aq, aqdui daefnya-awr aqdui ghaq-anr mir-aer, aqdui bym-anr bi-aer mir-aer maqngeur-a. Aqdui dzaq-eu dawrluf mirnae maqngeur-a. Dm-anr ghaq-eu ghaqlof mirnae khawf maqngeur-a arlawq. Miqyaer baqdanae mae. Miqyaer aqyawf-anr bosav-awr, aqyawf-anr ngaeqghae-awr, aqyawf-anr hawsav hawpir-awr, yawqdzer dzaqnav lof-anr, aqyawf-euq lafkhoer keuka dawqtawvluf-anr yawmuiq paq-aer hawpir hawbya mirnae, aqyawf yawmuiq paq-aer yadaef yajawr laf-euq guiqlanq huiqdui dui mir-a arlawq. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer iqnan aqyawf paeqzaq jaceuq-eu lafkhoer nae, aqdui jir nuima taf nuima gu-awr, aqyawf paeqzaq aqpiq, armawf kanr aqyawf-euq gharduq khawf laqkhaq caw caer lar-euq jeq pyeuf le lawq. Laqkhaq caw caer lar-awr nae ngaerdzae-aer ghaqbaw zirbaw lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr par cu dav par haw pyav dav lef ni khawf, aqduimaf aqyawf-anr ghaq biflar-awr nae Miqyaer-anr ghoe Miqyaer sarlar-eu jeq pyeuf le. Miqyaer sanqbof lafkhoer aer mae arlawq. Aqdui-aq maqdaef ni minav-aer nae, aqma-euq uqma lafkhoer-anr ngae nae, aqyawf nae shaevdeuq deuq-awr, aqyawf nae deuq-awr, aqyawf nae tsov-awr, tiqnan tiqnan-aer aqdui-anr uqma lafkhoer-anr ngae nae aqdui-euq shaqyoeq shaqlaq arsaer caevtawf le-awr nae aryamq saqlar ngae bidaef le-euq ma laer aertaq arlawq. Teumirnae Miqyaer nae bymq-anr bi-aer-awr Miqyaer nae janr-euq taef mae yawqjeq navluf arlawq. Aqdui tsawrhaqzaq bymq-anr bi-aer maqngeur-a arlawq. Aqdui tsawrhaqzaq nae janrnya mrmyawq maqngeur-a teu arlawq. Aqdui mawrdo shiqshaq, aqdui mawrdo arganq arsaer heu dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer nae tiqsaer saer tiqsaer dzeuq tsaf-awr, tiqsaer saer iqdaer tsov tsaf-awr, aqdui-anr bidaef bijawr le-awr biluv bilav lar-awr, tiqkawv lof-aer heulof-aer mirtsaq khoertav aqdui-anr bi cawq taf le-euq mae. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr yawmuiq-aer noeqkeuv nya, yawmuiq-aer noeqmawr nya nar, Miqyaer guiqlanq arnavni huiq-awr, arnavni muiq-awr, arnavni baoq jav-eu nga laer aqdui noeqmawr lar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-anr mae jaceuq-eu jeq tiqnan tiqnan-aer nuima ziflar, nuima keuvlar, nuima muiqlar, nuisar yalar, laqkhaq caerlar, ghawqmya jeq Miqyaer-euq lafkhoer nae aqdui laqkhaq caer nya-eu jeq jav mae. Teumirnae guiqlanq nya aqyuif aqnyir-eu garlar-eu deuq yawqha navluf tiqjeq dzaq-anr nae aernar khawf, cawqcawq lar-eu taef maqngeur khawf, aqduimaf aqyawf paeqzaq-anr haw-awr nae ghaq zalar-eu jeq khawf pyeuf. Arnar uiqlar-euq cawqdeuq, uiqlar-euq aqyuif aqnyir deuq-anr haw-awr nae khawf ghaq zalar-eu tiqjeq pyeuf taef-a lawq. Yawqghaq navluf-anr guiqlanq ma ngar ghawqmyani maqngaeq ma aerkhawf ni-aq, armawf aqyawf-anr mae, heugar dawqcar lof-aer tiqbymr ghaq bifmawf nya-a lawq dawqcar. Heubymr nar, aerkhawf ni dawqcar kawqbyanq lawr maqmuiq nya aerkhawf, ngar guiq guiq-awr nae aqyawf-anr mae bi, nawr gaqnya ngar arlawq ngar ngaeq-eu gaqlar mir-a. Gaqlar shir arnav muiq nga naqbawr yawcoer. Arlawq arkhof myav keuvlar nar tiqghaq nar, myavnuiv maqmuiq nar, myavnuiv maqmuiq khawf jawr-awr naqbawr maqmuiq khawf jawr, myavnuiv khawf muiq gar yamawr, naqbawr khawf muiq gar yamawr-eu mirnae, arnavni nuikhanr shirlar paq-aer nga Miqyaer-or guiqlanq ma. Aergar ngar dawqcar tiqbymr byan-awr nae bi narhaq nya arlawq. Gaq-eu aqma laer nga dawqtsuif-aq, mawqlar sawq nga-e, zirjir-eu yamq keuvlar. Gaq-eu aqma-or, gaqmir-a aqma-or, or, aqma-anr gaqmir-a, aqma dzawmuiq-eu, zaqmuiq cu-eu aqma, aqma ghaq-or, uqduq pyurlar-awr zirjir-eu yamq keuvlar. Gaq-eu aqma ghaq-or, shiqshaq parjir-awr ghawq-ir-eu yamq keuvlar. Zaqjaq cu-eu aqma-or, nar, carpov gar tiqpov par gui nar, or, yawmuiq-eu aqma, yawmuiq-eu zaqmuiq cu-eu aqma, ngaq shuir cu-eu lawrkhmq, yaerjaq puq-eu lof-aer tserzir bidaef mawf mir-a. Tiqkur tser of biduq-awr, yarzir bijawr mawf mir-a, zaqmuiq cu-eu aqma-or laer, ngar dawqcar car haw laf-ar lawq, car nya-anr maqsiq nya, gui nya nga laer. Yawqngar maqtaev car-awq ni, ngar car car. Mawqlar shawq nga le, zirjir-eu yaq keuvlar, gaq-eu aqma ghaq-or, gaqmya le ma-or, or aqma ghaq, zaqmuiq cu-eu aqma ghaq-or, uqduq kurlar-awr, zirjir-eu yaq keuvlar, gaq-eu aqma ghaq-or, shiqshaq par jir-awr, ghawq-ir-eu yaq keuvlar, zaqjaq cu-eu aqma ghaq-or, or, zaqmuiq cu-eu aqma, ngaq shuir cu-eu lawqkhmq, yaerjaq khof lof-aer tserzir bidaef mawfnya-eu, tiqkur, tiqkur tser of tuq-awr, yarzir bijawr mawf, zaqmuiq cu-eu aqma ghaq-or. Khanqshar ma-ar lawq, kawqbyan jir-euq, heulof car car jawr muiq-eu mir-a, aqma-anr nae gaq mir-a, armawf-anr gaq mir-a laer, yawqjawr nar nae uqduq jawr mawf mir-a laer car-eu dawqcar de-aer lawq. Tiqkur tser of biduq mawf mir-a, yawqjawr navluf bijawr mawf mir-a laer aer, ghaq bif jawq-aer dawqcar-eu byan car-eu ma de. Guiqlanq ma lawr, yawqha navluf-anr taqshar ma lawr, dawqcar jir-eu carlaeq carlaeq car-euq mir-a. Miqyaer bosav de yawqha navluf khoertav Miqyaer siqlaeq de. Maqjawr nga deuq lawr, tiqpov laer shir-eu laer, teumirnae carlaeq carlaeq-awq ya tsaq-a lawq. Heu-aq laejae-eu nuima anr-eu mae lawq. Haeq tov nar Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawr. Haer tiqghaq nav uqshoe aer maeqhu khoer maqhu nga laer-aq car nya mae de jawr ma lawq. Aerkhawf ni tov nar dawq heumyav dawq ngaeq gar nawmaf tiqkhaer khaeq narhaq naeqlaf ma de. Nar heumyav dawq ngaeq-a lawr. Khoerjeq lawr nymr aer ma, yawqha aqtsu mirnae-euq heumyav dawq maqngaeq nar khawf maqjir gar dur mir-a lawr. Tov nar ngaq tsu khawf ngeur-awr, heu-aq marmar ni taf-euq aqtsu le lawr. Ngaq-euq ardov-euq nymrdanq-aq nar mirnae, guiqlanq bihuiq ma. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav-a lawq. Iqnan aqduimaf tsawrmawq larkeuv taq-euq yawqghaq navluf-anr khawf, aqma aqda yawqghaq navluf-anr khawf, dawq tiqdawq nyiqdawq ngaeq mawf nya. Aqdui maqmawf daqmawf deuq-or, aqma aqda deuq-or, Miqyaer-euq lafkhoer daef-eu yawqjawr navluf yawdzif dzif laer bijawr mawf nya. Aqdui-aq, aryaq jirle baw-awr, dzeur-ir-euq jeq-anr of of lar-eu teu aryaq maqpar jav mae. Aerkhawf, aqdui maeqhu pawdzer aqyawf aqnan aqyawf yawshuif, nanrma yawshuif tsaeqpar lar, dovpar lar-euq lof-aer, maqshir tsaev khoerkeuvni yawshuif par-eu maqjir-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf yawshuif yaqpar, arnav ngawq-ir-euq khawf, maqngeur lawnmr-a. Iqnan aqduimaf-anr guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae, hageuf-awr nae-euq, jawr-eu, janr-eu, bui-eu heu maqawq-a lawq. Aqyawf teunav nav-anr noeqpoeq-awr nae, teunav nav-anr noeqkeuv-awr nae, Miqyaer guiqlanq noeqkeuv-awr nae, yawbui bui laer aer-eu heu maqawq-a. Khoermirnae, aqyawf tsawrmawq mawq-ir ngaq laer-aq, yawshuif khoer povlanq laf-ir-eu khoer aqgar pov laf-ir lar, tsawrhaq tiq ghaq-anr pov-ir-a laf, tiqgar kawv pov laf maqngeur-a. Miqyaer-euq guiqlanq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr khoertav guiqlanq khoer za mawf mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr nae aqyawf yawbui bui laer ghae-eu heu-aq, tiq lawnmr-aq, heu-aq, yawqjawr navluf maqyaef maqtsaq mirnae nganyaf nae-euq jakeuv le. Aqyawf-euq yawbui laer aer-eu heu-aq, maqpar yaef nga, maqpar tsaq nga. 73 khof-eu yawbui aqyawf-anr noeqkeuv-eu tiqjeq, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf ghaq nga laer mae, miqcoeq miqma-euq yawbui laer aertaq. Nyiq jeq lof-anr mya lawq. Haeqtawv nar, iqnan aqduimaf keuvni-euq Khoerjeq lawr. Ghoe, nawmaf โทรศัพท์ teu baqmr nae jawr-eu teu ngaq-anr shafdawr dawrlar nya. Ghaenya nar teu piqtaeq-awq-a saqlaq. Ghaenya nar piqtaeq-awq-a de, aqjeq-aq, aqmuiq aqlaf maqngeur nar, aqnyir aqlaf. Aqjeq mirnae ngaq-anr maqteu navnav-aer artiv teu guiv-anr maqmr ler nya siq. Maqgeuf mawf nya ngaq-anr shafdawr dawr nya. Khoerjeq lawr. Smrdawq ngaeqkeuv smrdawq. Dawq smrdawq. Tov nar, ngaq-euq maqtawq-anr nae yajanr nga nar. Tov nar, haeq tov nar-euq tiqjeq maqngeur arlawr Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan dawq nyiq dawq hawr nae smr dawq tiqpov ngaeq mawf nya lawr. Haeq Tirmorsiq-anr ghaqkhaer Pawrluv dawq tiqdawq, nyiq smr dawq bif nya. Tiq, khoerjeq, Tirmorseq-anr dawq smr dawq bifnaeq taq-euq heu-aq, aqduimaf dzawgeuf par ghae jeq-a. Arpoeq aqyur baw nga tsawrmawq deuq-aq laer, tsawrmawq-anr nae nar, tsawrmawq baqdanae aqda aqma, maqmawq damawq baqdanae zaqzir-anr guiqlanq pyeuf nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeqpov taq gar aer ma. Yawnymr nymr laer aernaeq nya. 2 Tirmorseq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 5-eu lafkhoer, nawqpiq lawr-ir hawr-eu nawqma urnir-euq lafkhoer anr-awr, nymq mr nawq-euq lafkhoer anr gar ngar siqduq-eu ma. Ghaqkhaer Pawrluv haeq heu mirnae tsawrmawq deuq-aq, oeqpaq oeqma-euq gharduq guiqlanq ya pyeuf-a laer aer haeq-eu aer-eu-aq, nawqpiq lawr-ir-anr nae Miqyaer gaq-eu, nawqma urnir-anr keuvni gaq-awr nawq-euq zir keuvni oekeuv-eu teu guiqlanq teu teu maqyur tsaf nya. Aqduimaf-euq gar tsaev yoer-a nga. Arnar arpoeq heu aqgeu gar bawlar, aqma aqda maqmawq damawq heu-aq, arpoeq baw duidui jeq mae. Aqma aqda maqmawq damawq nae-eu guiqlanq shar-euq jeq hawr-eu daefmuiq-eu khoer zaqzir-anr guiqlanq caw-ir-eu mae, zaqzir-anr guiqlanq keuvle-eu mae. Khoermirnae maqmawq damawq deuq-aq yawshawr shawr laer yawzif zif laer nuijan anr anr yadaef-eu mae, guiqlanq yashar nya-eu mae. Yawqha oeqpaq oeqma zaqmiq zaqyo deuq-anr guiqlanq pyeuf-eu guiqlanq keuvle-eu nawr yawzif zif laer yajawr mae de tsawrmawq deuq. Maqmr khmq-eu jeq-a laer Sanqpaq Yeqsur nae Aqda Miqyaer nae aertaq-euq jeq-anr nawr taq toeqciv taq lar jir. Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer nae mr khmq mae mr-awq laer aer-eu jeq-anr nawr ya mr cawq-aq, ya daef cawq-aq. Haeq heu zaqsiq nya-eu. Aerkhawf myavmyav aqdui tsawrmawq deuq-aq, arhuba nae-euq, lawrciq-anr nae-euq, lawr-eu shaer-eu zanr oer-euq uqmov huiqlar-euq mirnae nuinoeq khoer lavpar maqhaw-a maqhaw. Aerkhawf heugar aqpiq lawr-ir hawr-eu, aqpiq urnir aqyawf aqnyaf mazaq heu-aq smq zir ma. Yawawq awq laer aer ma de, yawawq awq laer. Aqma-anr nae kuiqma, aqma dzae sarjax zif-eu Miqyaer-anr gaq-eu kuiqma ghaq parhaw mawr. Kuiqma ghaq aq-eu aqli Tirmorseq laer kur-eu Morseq heughaq keuvni-eu, or ngaqma heu navnav gaq, or ngaq-euq aqpiq heu navnav gaq laer aqyawf khoer tiqzir saq-aer tiqzir yurtsaf-euq artiv khoer mawrlar mae. Khoermirnae iqnan aqduimaf yawdaef daef-eu-aq, nawq-eu gharduq taef-aer muiqsaef-eu maqngeur-eu, nawq-anr oeqpaq oeqma jeuqle-euq deuq gharduq guiqlanq pyeuf-awr nae nawr yadaef-a. Tsawrmawq deuq-aq teu ya anr-a. Maqmr khmq-a de laer aer jeq jir tiq maqya mr ya. Maqjanr khmq-a de, maqtoeqciv khmq-a de laer Sanqpaq Yeqsur Aqda Miqyaer nae aertsaev taq-euq dawqma sarjax zif duidui-eu dawq hawr muiqdui dui-eu dawq khoer ciqpav taq-euq gar, nawr maqtoeqciv-a de, maqtoeqciv khmq-a de aer deuq-aer maqya toeqciv, maqjanr khmq-a de aer deuq-aer maqya janr. Mr khmq mae laer aer deuq-eu ya mr-a, janr khmq mae laer aer deuq ya janr. Heu-aq Kalizaq-euq shaevdeuq, Kalizaq-eu jawq-aer, Kalizaq-eu arduq artiv. Khoermirnae tsawrmawq mawq-ir nar, ngar mawqle mir-a laer yawqha taef-aer gardanr tsoeq-ir maqnga. Tsawrmawq heu mawq daefmuiq-eu baqdanae, Tsawrmawq heu mawq nae guiqlanq shar-euq baqdanae, tsawrmawq heu mawq nae Miqyaer-anr lafjeuq shar-awr, tsawrmawq heu mawq nae Miqyaer gaq-euq, tsawrmawq heu mawq nae-euq Miqyaer-anr yawzeu baw-euq artiv khoer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr guiqlanq bidzaq. Teumirnae iqnan aqduimaf, aqduimaf-euq oeqpaq oeqma-euq gharduq guiqlanq pyeufni yawdaef daef ma laer nawr sarjax zif ma laq? Aqdui oeqpaq oeqma deuq gharduq guiqlanq pyeufni sarjax zif-a. Teumirnae ngaq tsawrmiq kar aqyawf teu guiqlanq saflar paw aqyawf oeqpaq oeqma lof-aer sawr-awr nae aqduimaf hageuf naeq-a. Guiqlanq saflar paw aqduimaf-anr oeqpaq oeqma zaqmiq zaqyo lof-aer sawr-awr nae aqduimaf-anr hageuf naeq-a. Haeqde, heu tiqkawv arlawq. Iqnan aqduimaf aer ma, heu smq zir nga de. Aer ma, aqpiq, aqma, aqli laer heu smq zir-anr keuvle-euq, heu-aq armawf ghaq sarjax zif-eu baqdanae mawrlar-eu ma. Armawf ghaq Miqyaer-anr gaq-euq baqdanae mawr ma. Armawf gaq-eu taef-aer ma, armawf gaq-eu lof-aer aqma ghaq keuv par gaq-awr, aqma ghaq gaq-eu taef-aer maqngeur, zaq keuvni Miqyaer gaq-eu laer siqlar mae, Miqyaer gar mr laer siqlar mae. Haeq heu mirnae iqnan aqduimaf keuvni-eu, aqma deuq-or, armawf deuq-or, iqnan aqduimaf maqmr khmq-eu jeq taqmr de. Miqyaer nae dawq biftaq-awr nae ciqpav taq ghae-eu maqmr khmq-a laer aer jeq taqmr, maqjanr khmq-a aer jeq jir taqjanr. Mrnya mae mr-awq laer aer-eu jeq-anr mr-awq. Janrnya mae janr-awq laer aer-eu jeq-anr janrcaw-awq, daefcaw-awq laer ngar heulof ghaq bifnaeq mawf nya arlawq. Heu tiqjeq hawr-eu Tirtuv-euq sanqbof lafkhoer keuvni-euq dawq tiqdawq ngaeqkeuv mawf nya. Tirtuv-euq sanqbof deuvma 1 deuvzaq 15-euq lafkhoer, nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf yawmuiq yawshawr mae. Aerkhawf, nuima lafkhoer maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq-euq hawr-eu Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq, yawmuiq yawshawr tiqjeq maqjav. Nawr aqjox noeq nya. Yawmuiq yawshawr shawrlar-euq yawmuiq yawshawr-eu tsawrhaq deuq aqgar irkeuv-awr nae aqgeu tu daef-ir khawf yawmuiq mae jer. Aqgar jawr khawf yawmuiq mae jer. Aqgeu tu panq-ir khawf yawmuiq mae jer, yawmuiq deuq-aq. Maqmuiq-eu deuq-aq, maqjan-eu deuq-eu gharduq-aq, maqmuiq-eu deuq gharduq-aq, aqgar irkeuv khawf tiqjawr maqmuiq lar nya jer. Nawr iqnan Sanqpaq Yeqsur nae lavmuiq dzeur ngaeqkeuv-aer aqgeu jeq par parlar nya. Nawq-anr parbi parlar siq laf. Sanqpaq Yeqsur nae lavmuiq dzeur maqngar laf nawq. Sanqpaq Yeqsur nae lavshawr dzeur maqngar laf nawq. Sanqpaq Yeqsur nae nargawr lavsav dzeur maqngar laf. Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr iqbax pyaeq dzeur maqngar laf. Sanqpaq Yeqsur nae nawq-eu daefzir lavshuif dzeur maqngar laf. Nawq-anr muiqlar shawrlar dzeur ghaq nar, maqmuiq maqshawr-eu jeq parbi pyeuf-eu laf. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq parbi pyeuflar-eu laf. Teumirnae de, nuima lafkhoer yawmuiq yawshawr tsawrhaq deuq-aq, aqgar irkeuv khawf yawmuiq mae jeq, aqgar irkeuv khawf yawshawr mae jeq. Maqmuiq maqshawr-eu tsawrhaq deuq-aq, maqjan-eu tsawrhaq gharduq tiqjeq yawmuiq maqjav jeq ngeur mae. Dawq tiqdawq yawnymr nymr laer aqduimaf bi ghovshaw nya. Iqnan heutu taqlar banq le, taqnoeq banq le. Heutu jirbaq laer ciqtaq-awr, heutu lof-aer bawq laer ciqtaq-awr jawr ngae, maqngeur nar, heugar jirbaq 10 ghaq dawrgar ngar hawq dzaqdzaq-ir-eu, ngaq-anr jirbaq maqciq maqdawr. Nar heudeuq-aq jirbaq dawr mae. Jirbaq dawr deuq aqgar ir khawf jirbaq dawr-eu, maqdawr deuq aqgar ir khawf maqdawr-eu, maqmr laer ghae-euq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae tsiqshawr-euq guiqlanq-anr noeqkeuv nae maqmr beu, maqjanr laer noeq deuq-aq maqjanr-eu beu, janr ma laer noeq deuq aqgar ir khawf janr-eu beu. Heu-aq, yawshawr-euq tsawrhaq-euq daefzir-aq, lavshawr dzeur-euq mirnae aqgar irkeuv khawf yawshawr, aqgar irkeuv khawf maqlaeq-ir, aqgar ir khawf maqlaeq-ir aernar ardzaeq dzeur nya lawr. Tiqpov nav laeq-ir-eu baw taef-a. Aerkhawf, aer ma, tserpav nya-eu jeq, bipav nya-eu jeq, arduq artiv tiv nya-eu jeq anr-eu mae. Yeqsur Kali nae tsaqtsov-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur nae toeqciv-eu tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur nae tsiqshawr-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur nae kakhof-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaq laer pyeuflar-euq tsawrhaq deuq-aq, tserpav nya-eu anr. Heu-aq ciqcaev nae jav keuvle de bi narhaq panq aer maqngeur de. Taq narhaq panq de. Hae, tiqkawv par aer nya. Aqkuir tanqkhaeq-eu, aqkuir tanqkhaeq, aqkuir tanq nar, saqlaq baqmawr nga laer dawq bi baw-ir dawq bi tor-ir. Haeq heu-aq maqnar larkhoer nae-euq bar ma, jan le laer, jan-eu jeq-anr urlar taq ghae-eu Kalizaq laer aernaeq maqngeur lawr. Nawr-aq khoerbar lavtanq maq lavtanq maq lavnar khoernav nae, ngaq-anr heulof pyeuflar nar, bi baw bi tor ma saqlaq maqmawr nar, khoerghaq maqmawr khoerghaq maqgaq nar nar, yabi jan mae laer khoerbar nae maqkeuv lar khoer nae laeqhmq taq-euq mirnae keuvlar nar yabi jan-ir-eu khoer-aq, khoergar nae ir-eu mae. Laeqhmq taq-euq gar nae ir-eu. Aerkhawf ni ngaq-euq yawjeq majeq aer ma. Ngaq-anr keuvlar lawnmr-aq, ngaq-euq myavnuiv-eu taef-ir khawf ngir, aqjeq jeq janr nae, aqkuir garkhaeq khawf ngir, aqlaf tanqkhaeq khawf ngir, ngar yawkuir khaeq khaeq-ir lawnmr khawf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer khaeq-ir ma. Myavnuiv baef-ir lawnmr khawf Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer baef-ir ma. Hawr-eu tiqjeqpaq pyeuflar lawnmr khawf Yeqsur-euq lafkhoer pyeuf ma laer, heu-aq, aqgar aer jeq pyeuflar-euq khawf yawshawr daq yawshawr mae laer aer-eu gar aer keuv-a. Nawr aqgar daef keuv-ir khawf daef nya mae. Ir nya mae, aqgar awqpanq-ir nya mae, aqgar awqjawr nya mae, aqgeu teu awqkeuq-ir nya mae. Aerkhawf ni nawq-euq yawshawr teu Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr ya haw keuv-a. Nawq-euq Sanqpaq Yeqsur-euq jawqghaer shaevdzeuf-anr ya haw mawr-a. Sanqpaq Yeqsur-euq daefjeq daefkawv-anr nawr ya haw khawf-a. Nawr arnavni jawf gar Sanqpaq Yeqsur tsiqshawr-eu gar noeqkeuv-awr nae, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr lavsav-eu gharduq nawq-euq dawqmawr keuv ya lavsav-eu. Haeq heu-aq Kalizaq-euq shaevdzeuf, Kalizaq jawqghaer. Ardzaeq ardzaeq maqdzeur khawf nawq saqlaq nga taef. 12 lafkhoer aqnymr 60 pu dzaeqni jawr la. Arlawq, nymr 60 pu dzaeqni jawrgar ngamaf-euq aqkar par lafkhoer saqlaq lor keuvler taq nar, 10 ghaq maqbyan lar siq. Arlawq, aqduq aqtiq mqdzaeq mqkawv aerkhawf nae maeqgawr-eu myav maqtser myaq lar-awr nae, heunav maqtser mrdav sardav lef-awr nae, heunav maqtser huiq-ir dzer gar noeqtmq ma. Arlawq, guiqlanq kawvluf-eu gar jawr deuq ghawqmya armawf kanr nae uqduq tanqnymr-eu siq lafkhoer guiqlanq sartaf-eu tsawrhaq jawr ma laq? Aqlaf tsawq dir sher. Armawf kanr nae guiqlanq sartaf luf tiq ghaq ngeur mq mawr lar nga. Nawmaf-euq gar jawr nae armawf kanr-eu gar uqduq tanqnymr-eu siq lafkhoer guiqlanq sartaf deuq yawqghaq navluf, nawmaf uqduq yawqjawr navluf uqduq tanqnymr dav dav-aer yawqjawr navluf guiqlanq sar lar ma armawf kanr. Gar, yawqjawr navluf guiqlanq sar ma laq? Jawr nar yawqjawr navluf, yawqjawr navluf ya sar lar de. Saqlaq maqjawr-eu khawf yawqha taef jawr-eu khawf guiqlanq sar nya mae. Uqduq tanqnymr dav nae guiqlanq sar nar, aqyaer huiq laf. Hawr nae-eu gardanq gardzer jawr Kalizaq deuq keuvni, uqduq tanqnymr jawr nan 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 guiqlanq maqsar taf maqngeur nar uqduq maqya tanq taf-eu khawf, yawqjeq yawq yawbui iqnan lof-aer yawbui dovlar guiqlanq sar duq-aer tiv keuvlar nar, tiq ghaq tiq ghaq cawba nae tiq ghaq tiq ghaq hawlanr nae tiq ghaq tiq ghaq ya lavsav mae. Tiqpu lafkhoer jawr mirnae, daef-eu saqbymr bawqtov maqtov khawf shir ngae tiqnan aqduimaf yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer Sanqpaq Yeqsur Kali laeqhmq taq gar ya cawle-eu taf mirkhanq ma ya ya yir daefjeq zataq gar. Teumirnae Yeqsur Kali kharjan deuq nar kakhof jeq zataq mirnae lawr. Aernaeq nya tiqdawq, Sanqpaq Yeqsur Kali kharjan deuq le, maqshir nya le nawr. Shir-eu jeq nawq-anr uvlanr luf maqnga le, yawmuiq mar noeqtaq. Yeqsur Kali kharjan deuq shir-eu aqkawq maqya taq, daef-eu aqkawq zataq la, aqjox-aer zataq la laer nar, mqmaq maqbyav yayanr keuvni zataq laer taq. Yeqsur Kali jan deuq le. Aerkhawf aqduimaf saflar nar yashir mae laf nar, saflar tiqkhaer tiq yamq lafkhoer ghaqnaq naqler-awr nae tiqkhaer tiq yamq lafkhoer yadawq tawq nga. Aerkhawf khoer-aq shir-eu laer maqsawr-a. Sanqpaq Yeqsur Kali aer nar, yufkhav-euq ngeur nar tiqkhaer ghaqnaq mirnav-eu mqmaq maqbyav yazir daefdzer par geufler nyani laer taq. Arlawq, teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Teulof nar aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali nae aqkawq-aq bif-awr nae arzaq bifnaeq laf-eu, iqnan mawrtsaq dzaq-awr nae aqgaf jav-eu dawr garkawv tafler-awr nae daef-awr ma. Arlawq, yawqghaq navluf nuisar-euq luf. Aqdui deuq mirnae, aqyawf zaqmar tiq ghaq taef-awq bif ka lef ma laer aer-eu khoerghaq, nawq-eu gharduq bi daefle-euq khoerghaq, nawq-eu gharduq daefle-euq Miqyaer-euq zaqmar Yeqsur Kali khoerghaq nar, aqyawf aer-eu, arlawq, Ngar nawmaf daef-eu saflar zanya ni oe-euq ma. Daef-eu saflar khoer-anr nawmaf tiqbyan tiqlof zanya ni oe-euq ma. Arnavni ma nya. Arnavni ma nya. Gar nar Yorhaq sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 26 aqjox-aer taf laf laer tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Aqmeq, aqmeq ma laq? Nar siq nawr Kalizaq deuq le. Heudeuq taef mr ghawqmya deuq-anr Miqyaer jan mirnae, Yeqsur Kali jan mirnae, shir-eu jeq nawr yashir-a laer maqaer taq. Mqmaq maqbyav zarzir yadaef mae. Miqyaer-euq zaqmar kharjan tsawrhaq deuq laer marjawv ni aertaq ma. Lawr, teumirnae Kalizaq deuq-aq, shir-eu aqkawq maqjav maqshir nya. Yawmuiq par noeqtaq. Mqmaq maqbyav zarzir daef jeq zataq le. Aqduimaf Kalizaq deuq le. Yawzaq 11 lafkhoer-anr Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, Ngar muiq-eu yawbo yawsanr ma. Yawdeuq-euq gharduq ngar shirdan ma. Arnavni ma nya. Arlawq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 11 lafkhoer aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur Kali aer-eu, Ngar muiq-eu yawbo yawsanr ma. Yawdeuq-euq gharduq ngar shirdan ma. Sanqpaq Yeqsur Kali aqduimaf gharduq shirdan, aqduimaf gharduq kamq shir mae. Aqyawf-anr aqduimaf-anr gaq-eu mirnae, Miqyaer gaq-eu jeq aqduimaf-anr bifnaeq le khoer marjawv ni bi yif-awr nae, marjawv ni bisiq duq lar laer Miqyaer ghawqshaq gaq guiqlanq yawdzanr aqdui daefzir-anr, nawq daefzir-anr, ngaq daefzir-anr, aqduimaf aqkaqzaq-anr keuvlar taq. Teumirnae Aqda Miqyaer-eu guiqlanq huiqma laer yawqjawr navluf, yawqzaq navluf, yawqnan navluf, yawqmir navluf yaer pov jeq pyeuf mae. Saqlaq ngar dzeurlar ngae ba nyiq par tser ghoeq khof lafkhoer, Irsaqleqlav mirkhanq irkeuv nae Jarlif lafkhoer khar-anr teu yawqjeq navluf khoer tmr jav nae ghofdov taq gar irkeuv ma. Aqyawf jeq yawf Sanqpaq Yeqsur Kali lawqbymr maqaer, kharngeur jeq saqlo gawqjawq maqaer, yawqjeq navluf hawkeuv murkeuv-ir Sanqpaq Yeqsur Kali nae gawqjawq uqduq dav nae guiqlanq dawq maeq-awr, tsawrhaq oeq par ghaq ngaq par ghaq kaqmur nyiq kaqmur ngaq siq hawr nae, kaqmur siq siq daer bi tsaf daef khoer gawqjawq khoerdeuq-anr aqnymr-aq uqduq tanqnymr jav jir ma yawqha navluf khoertav. Teumirnae aqduimaf Kalizaq deuq janluf heu nar, maqpoeq maqpanr dovlar taq garkawv ngar marjawv ni, Miqyaer nae panmaeq le-awr nae marjawv ni Yeqsur Kali nae sheuqmaeq taq-awr nae aermar taq-awr nae jav uq jeq pyeuf-a de. Teumirnae maqdur mardur taq ghae de, marjawv ni jan kar-euq laer khoer-aer nae mawf mya. Aqda Miqyaer nae bifnaeq taq-eu arlawq arnar, yaerbar-euq kanrkawq ir-eu jir ngaq ha miqcoeq miqma za-ir nae maqnmr khaqdzerzaq zaqmiq zaqbaw ngaeq nga ir-a arlawq. Khaqdzerzaq-awq dawq ngaeq nga ir-a arlawq. Khoermirnae miqcoeq miqma jeq bi bi of-eu arnar, heu 50 gar-aq khaqdzerzaq baw zaqmiq zaqbaw deuq 50 zanr nga zadov mae arlawq. Ngaq ha jeq pav taef-aer zadov-aq arlawq. Khoermirnae Aqda Miqyaer-euq jeq bi bi of le laer aernar, heu lawq hawr ngaq arlawq. Aqda Miqyaer nae ngaq-anr jeq bi bi naeq le-eu, bi naeq ma laer noeq-eu miqcoeq miqma tsawrmyanr myanr maqsiq jawr mae arlawq. Maqlar-euq mirnae heu aqjox lo par ghaq jawr ngaq tser nawr miqcoeq miqma gharduq le-eu, aqjox janr nawr ma mar zir bi-aer nar, miqcoeq miqma heu-euq gar jeq dov jir nga. Maqlar mirnae arlawq. Khoermirnae aqdui ha hawrlor lof-aer lof-aer mar nar, hawsher nar miqcoeq miqma gharduq paer sar tiq kanr byan nya le nawr. Aqjox jawr baq ngaq heu. Aqghoer ngaq-anr mar mar zanqler nya le nawr miqcoeq miqma lar. Mar nar lawq, ngar maq heugar taer dawqpae pae jawr maqngar guir hawr nae nar, gar dzeur-awq miqcoeq miqma lar laer kurtaq-euq laer dov mirnae kur-euq tiq ghaq maqlar mirnae. Mar mar dawqzaq, maqlar, mar mar miqcoeq miqma lar. Nawr ngaeq bawq nar ngaeq-awq gar ngaeq-eu aryamq mae lawq. Guiqlanq huiqma de yawqghaq navnae lof. Larkeuv heu guiqlanq huiq-awr nae arlawq. Aqda Miqyaer nae-euq aertaq-eu taef-aer maqngeur, aqduimaf nae aerdov-euq hawq ngar nga arlawq. Teumirnae yawqghaq navnae lof. Heudeuq heudeuq laer maqpar aer, khoerpu heupu laer maqpar aer ma lawr, heugar heugar laer maqpar aer ma lawr. Khoermirnae aqyawf nae aertaq-eu taef-aer maqngeur, aqduimaf nae aerdov-euq hawq ngar nga lawr. Maeqsaer yawmuiq-aq mirkhanq-anr can ngae dm laer lawq. Zaq-eu yawkuir-aq yawqha kharjawr ngae zaq laer aertaq-eu, zaq-eu kuir maqkuir laer maqbaw, maqkuir hawq gaqkuir. Heulof dzaq heulof dawr heulof jawr nae arlawr, arlawr yawqghaq navni loq-ir nae zan taf zan dzer nae heulof uq-ir ma lawq. Teumirnae aqduimaf heu-aq, heulof zaqmawr nae heulof zaqjawr heu-aq dawqpae pae maqngeur-a lawq. Miqyaer-euq guiqlanq-a lawq. Teumirnae jav hawq jav nga lawr, ngar dawqcar car lawr, hawsheu sheu sheu car ma laer dur-euq lawlmr. Aerkhawf teunav nar aryamq maqjav nga, iqnan ngae nan lof-aer taef-aer maqjav. Iqnan ngae nan ghaenya lawnmr tser nanr-eu gaqtaf laer maqaer, ngaq nan gaqtaf bi jav maqmya. Gaq-eu tsawrhaq yuif aqnyir tiqdeuq-or, nawmaf-anr lavmawf-eu ma. Gaq-eu tsawrhaq yuif aqnyir tanqpuq-eu, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae nawq, nawmaf bi dzaq bi dawr-eu guiqlanq, ngar-euq tiqzir ma ngaer ler ma, tiqjeq maqlor-eu garkawv-ni, tsawrjawq guiqlanq huiqma, tiqpaq tiqca tafdui-aq, kalizaq tiqghaq tiqkhanq kaqgar garjawr khawf, nuima tiqgar duima, aqcawq zaqmae maqbi hawde. Uqdzaq uqlor haqni laer kur pav khawf, yawqha tsawrjeuq-eu narkhanr shuif ma. Aqkaq tser ghaq tiq ghaq-anr dur ma. Aqkaq tser kaq tiq kaq taef ma. Nawr ngar maqdur pav. Aqkaq lafzaq zaq-awr aqkaq zaq-eu ma. Yawqha tsawrjeuq narkhanr shuif. Teumirnae arlawq ngar, aqjeq laer ngar nawmaf nae bidzaq bidawr-euq tiq ghaq tiq zir maqngae ler laer aer-eu-aq, ngar ngaq-euq irkanr iqnan bidzaq-eu laer laeqhmq taq ma arlawq. Iqnan bidzaq-eu laer laeqhmq taq-eu, kuir hawr maqkuir khoer yawsaq-awq baq maqzar irmur laer yawma zar miqkawq laer aer-eu arlawq. Dawqdaq heulof jav nga arlawq. Teumirnae ngar 38 khof byanlar ma arlawq. Ngar nawmaf-euq irkanr hawdzaq dzaq-eu maqkuir hawjir coer nya. Tiqjeq maqlof gar nae tiq ghaq-euq irkanr saq maqaer jir coer nya arlawq. Teumirnae nawmaf nae hawdzaq bidzaq naeqlaf-eu ngaq-anr, ngaq-euq tiqzir-aq maqngae ler laer nawmaf aernaeq le arlawq. Ngar ngaq-euq irkanr-aq, irkanr ngaq-euq mae laer aer nga laer ngaq nawr ngaq irkanr hawdzaq dzaqlar maqjav nawmaf. Garhu heugar laer jawr nga-eu urlur dzaq nga nmr ngaq irkanr tiq-awr dzaq maqdzaq lar lawr. Teumirnae nawmaf nae bidzaq bidawr naeqlaf-eu yawqghaq nar irkanr lof ngaq tiqzir-aq maqngae ler laer, Aqda Miqyaer carlar hawq dawq-anr taq mae. Ngaq-anr cawba naeq-eu guiqlanq huiqma saqlaq ma de. Saqlaq ma laer mirnae guiqlanq huiqma saqlaq ma. Tiqkawv jawr nae tiqkawv cawba naeqlaf naeqlaf-aer, ngoer khawf ngaq nae ngoer, uir khawf ngaq nae uir, dzaq khawf ngaq nae dzaq dzaq jawr. Ngar gaqtaf heu ir-eu mae. Miqyaer-euq mirkhanq-anr carlar dawq-anr taq-aer nae lawr nawmaf nae yawqghaq navnae lof ngaq gaq-awr nae yawqghaq navnae lof ngaq lavsav naeqlaf-eu guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu heu maqawq nya arlawq. Shaq khawf Miqyaer maeqshi saq, sar khawf Miqyaer maeqshi saq laer aer-euq lof-aer, teumirnae heupaw bavnae nar garhu 35 khof-eu lafkhoer, shawqlaw hawq-oeq maqdanr haw, caersmr maqciq ya ir bawnan maqyoeq haw, maqgaq maqov haw-aq arlawq. Teumirnae Aqda Miqyaer heughaq zanqler paq-aer jawr nya-eu laer nar, ngaq-aer par khawf lar nar, ngaq-aer arkhof khawf lar nar, aqyawf guiqlanq tseler khanqsaer lof-aer dur le laer aer lof-aer, tseler khanqsaer lof-aer dur heugar khof khawf lar-euq gar, naqgaq par ngaeq khawf ni, khoerjeq maqgeuf khawf ngaeq nya laer par ngaeq nya. Aqyawf lof-aer zanqler par ngaeq nya nawmaf, mar jan gar maqjan nya ngar Aqda Miqyaer teulof-aer taq-eu ya nga jir aqyawf-eu guiqlanq tseler khanqsaer lof-aer dur le laer. Nar teumirnae ngaq-anr keuvle-euq nga lawr. Ngeur-eu laer nar, maqbi taev taev-aer ngeur paq-aer ghae tiqgar maqir hawqdzaq-eu dov ya ir maqbaw ni ngeur taq-aer ghae ngaq-anr puq nga lawr. Laqkhaq caer-eu laer nar nuima lafkhoer caer-aq tiq ghaq maqmawr nya lawr. Arnavni noeqshaq khawf maqmawr nya. Arnavni caer khawf maqmawr nya. Uqma lafkhoer aqjeq armyavni aqjox dzaq-anr le laer aer khawf maqsiq nya lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de yawqghaq nav-eu khoertav lof jawr taq-aer nae ngaq-anr noeqkeuv keuv-aer ngaq-anr gaq gaq-aer ngaq-anr noeqmawr mawr-aer, yawqha-euq mrdan dzaqdan, yawqha mrmyawf dzaqmyawf byaerdzae byaerdzae-aer yawqha-euq nymrsaw jir haw teq haw pir haw lawr-eu aqma aqda byaerdzae byaerdzae-aer larkeuv-eu guiqlanq huiq-awr nae myavnuiv-anr maqmawr guiqlanq Aqda Miqyaer guiqlanq bif-awr nae, teumirnae guiqlanq huiqma maqaer jir coer-a guiqlanq-aq teumirnae-eu guiqlanq huiqma de Miqyaer-euq guiqlanq laer aernar, aqyawf guiqlanq siqma aqpur durle laer aqyawf dawqmuiq aqkawq caer nga taef durle laer taq-eu, mirkhanq sanqpaq geuf-eu maqgeur-a, purlar naqbir naqgeuf geuf-eu maqgeur-a. Aerkhawf yawqnymr khanq-anr sanqpaq geuf-awr nae, yawqnymr khanq-anr naqbir naqgeuf geuf-awr nae, uiqlar noeq zaqyo oeqpaq-euq ma yawqghaq nar-awq. Aqduimaf aqma hawr nae aqda heu-aq Jarlif maqdzaw-euq mirnae maqganr, sanqbof maqdzaw mir maqnya nya-a lawq. Teumirnae zaqmiq zaqyo aqdui ha-eu zaqmiq zaqyo oeqpaq-euq ma aqgar irkeuv hawq heudeuq gaqtaq noeq-awr shar ngeur sanq lof-aer, noeqkeuv-awr nae sharnoeq ngeur sanq lof-aer, huiq-eu sanqpaq huiq-eu bijawr laer, huiq nya dzawr bawr ma bihuiq mawr taev laf taev jav bawr bimr bidov lawq laer saq-eu ngeur sanq-aer, yawqha-euq yawqnymr khanq-anr-euq aqma sanqpaq bipyeuf taq-awr nae zaqmiq zaqyo oeqpaq-euq ma aqgar irkhawf ni noeqkeuv noeqmawr mawr-aer, jawrnaeq-awr nae zaqmiq zaqyo-euq gaqtaq aqma aqda aqyawf dawqmuiq aqkawq caer nga bae le laer, aqyawf guiqlanq siqma aqpur le laer aer-eu aqyawf-euq dawqmuiq kawq caer nga bae aqdui ha zaqmiq zaqyo-anr bi keuv ir-awq lawq. Aqyawf-euq guiqlanq siqma aqpur aqdui ha-euq zaqmiq zaqyo-anr bi keuv ir-awq lawq. Aqduimaf nar hawrzar daef daef mae. Miqyaer zaqle laer jan ma-aer hawq nuima lafkhoer jan-anr nae hawrzar daef daef mae. Miqyaer gar siqjeq maqmr khof nya beu. Miqyaer gar siqjeq maqjanr nya beu. Teumirnae aqyawf nae paraer taq-euq aqyawf aer-eu nar, maersaq khoertav yawdaef daef-eu dawrcoeni daef-eu tsawrhaq, aqduimaf-euq khoertav aqyawf shaevdav naeq-awr aqyawf shaevpyanq naeq ma-aer taq gar maqmr nya-eu mir aqduimaf aqma aqda heulof pyeuf-eu nae lafjawr daef maeq de. Teumirnae Dawqmuiq khawqshar ghaq bae-aer teu bifnaeq-aer nae teulof jawr nar, teulof za jawr-eu taef mir-aq, teumirnae heulof za jawr taef nga, heulof jawr ma lawr, teumirnae aqduimaf aqjeq-aer khawf ni-ar khof-aer nar khawf lar-eu. Teumirnae mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu aqjox sar bi dov naeqlaf laer, nuisar bi za naeqlaf laer, kharmr kharshar khardzaq khardawr yawqghaq yawsmr taqbi pyeuf naeqlaf laer, aqduimaf guiqlanq shar aqduimaf shardawq heu taef mae lawr. Miqyaer jawr nae heulof za jawr-eu heu taef mae. Tiqjeq maqmr nya tiqjeq maqjawr nya teumirnae yawqghaq navni loq guiqlanq huiqma de. Aqduimaf tsawrmawq tsawrkhav heu noeqkeuv keuvlar naeqlaf-eu maqaer, lafguq maqaer, tsawrmawq tsawrkhav maqaer, nawmaf tiqnan armyav-euq zaqgar poeqjav maqsiq zaqmiq yawr-eu paq-euq ma deuq-eu te, zaqsiq zaqdeuq-eu te. Teumirnae yawqghaq nav-euq khoertav loq byaerdzae byaerdzae-aer lar-euq nawmaf-anr maqtawq shir, aqyawf-euq shir shir-anr naeq mae, aqyawf-euq shir shir-anr naeq-aer nae, nawmaf-euq zaqkhanq dawrkhanq-anr aqyawf zar lanq ka naeq mae laer, aqyawf nawmaf jeq shar nae kaq-anr bif lanq ka naeq mae laer, ngar jan nga de. Teumirnae guiqlanq huiqma de. Yawqghaq nav-euq khoertav loq ghawqmya jeq-aer guiqlanq bifnaeq taef-a. Aqda Miqyaer nae aertaq-eu, cawq-anr gaq-eu tsawrhaq nawq-anr gaq-eu taef-a, aqyawf-anr gaq-eu taef-a laer aertaq laf jir-a lawq. Lafyanr ha yawf ha-eu taef-a laer aertaq jir-eu laer, tsawrmawq tsawrkhav maqghae nyani gawq yoeq tov tov-aer lar-euq, aqlaf daeq tov tov lar-euq Aqda Miqyaer-euq mirkhanq-anr jav mae arlawq. Teumirnae kharkur-eu lof jir maqlar nga, tsawrmawq tsawrkhav bi oekeuv mawf nya laer, aqduimaf tsawrmawq tsawrkhav-euq gaqtaf le laer, heulof-aer naeq-euq maqoe nga lawr, teu maqlar nga lawr. Teumirnae guiqlanq huiqma de. Yawqghaq nav-euq khoertav loq lar mae jawr lor lar lar jawr-euq khawf ni Aqda Miqyaer guiqlanq tiqlof tiqbyan bif taef-a laer ngar jan ma. Ngaq-euq cawq-anr maqaer lawq. Yawqghaq nav tiqkawv mae laer-awr zaqhuiq tsawrnyir Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-a lawq. Teumirnae guiqlanq huiqma de. Maqlar-eu deuq hawq maqaer, bi coer lar-eu deuq hawq ni guiqlanq huiqma laer Aqda Miqyaer siqnya mae laer jan nga de.